Вітаначкі. Так, за перамогу ў гэтых перагонах я табе аддаю усе свае грошы. Усе 70 рублёў. Боже. А так у нас сёння і так перагоны. Так, мы гуляем на інтарэс. Мы по колу з Тросленда ў Тросленд на ГДЗ. Не крычы. Дык я ж не крычу. Ставим на позиции. Войтху, ты же меня и так видишь. І так, як мы дамовіліся, спачатку я цябе праводжу па маршруце, Потым перагоны. Потым будзе гонка. Божачкі. І, дарэчы, Куды нам ты? трэба паварочвацца прям-таки сюды. Алё, ты не туды стаў. Хаця ладно. Не, сюды стаў. А, ты пра туды? Вой, выбач. Ну. Поехали. Поехали. Едем. Ага. Вось гэты вось маршрут я ведаю. Ауч. Пакуль што гэта вельмі маленечкі перагончык. І вяртаемся. Не, далей. Гэй, пачакай, тата! Я ж табе казаў, глядзі маршрут. А, гэты маршрут будзе? Па дарозе. Поехали. Клас. Мне гэтая мясціна вельмі даспадобы. Ну, вельмі падабаецца. Едешь, не? Чаму ты Еду, мяне не еду. даганяеш? Ну, зараз даганю. Не. Ты поехать не? Ты сзаду. Ну и добра. Я тебе обогнала. Але хутка вернусь назад. Потому что гэта ж круг. Ты пачакаеш на адным месцы, окей? Не. Гэта гонка. Зараз? Уху-ху, ты мяне не Зараз ты дагоніш. Дарэчы, можна просто, нажаўшы вось гэтую вось мышку, просто так перадвігацца, нават без кнопак. Перасоўвацца. Перасоўвацца, Боже. так. Ауч. Всё, я вяртаюся, может. Ах ты ж! Дагнаў, але ненадоўга. Гэй! Чух, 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 чух. Та-та. А, мне трэба быць упэўненай. Ауч, ауч, ауч. Ах ты ж. Блин. Я амаль што не патрапілася. Фух. У меня Ах амаль ты што ж, сэрца. блин! Божачки. Ну, я тебя обогнала. Я хутка вернуся. Так! Я хутка вернуся! Е! Я ўжо каля фінішу! Бебе. Yes! Я не здаюся. Ах ты ж подсук. Ты хочешь просто, поехавши назад, так выиграть? Вот так нельзя. И финиш! Все, я выиграла, Б! Ты запомнила маршрут? Так. Ставим на Ну, дык што? позиции. Становися. Ты так само. Уху. Один, два, три. Не, чакай. Гей, тут злодії. Ладно, я унос... Все, давай вызывать. Дык што, гонка? Так. Раз, два, три. Гей, ну, блин, все, я проиграю. Тато, я проиграю, кажу тобі правду. Змагайся. Гэта мой тата. Але не обгонишь А! ты профессионала. Не обгонишь. Все. Ауч. Да блин! Ну блин, ну. Все, я проиграю. Я проиграю. Рано альбо поздно. They're heading to another site. Я проиграю, кажу тобі. Але дякую, що трошки ну, дав приходу. Просто. Та як? All forces in the field. A Ketch has been reported en route to an ether drop. Я на месцы. Яшчэ заезд. Раунда трох перамог. Добра. Грэй, это занадта блізка. Лічы. Один, два, три. Look at how it's fallen, acting like they own this place. Take down that servitor, and they starve. Guardian down. Тата, мені чомусь їхати. Вука не пересовували з місця на місце. І я тепер на відворотному шляху. Тому не звертаю уваги, коли ми зустрінемося, коли будемо їхати. Я не звяртаю, я толькі еду. Да. А! Два. Што гэта было? Так, хто хацеў гонкі? Я апошняя перамога тебе. Алло, будем? Сама лічыш, сама пачынаеш. Мы не туды. А так, туды. Да трох перамог. Один, два, три. Я, дарэчы, паехала пасля трох толькі што. 2-0. І гэта, дарэчы, здарылася ў твоей перамога, таму што мяне нейкае вока яно перасоўвала. Мяне. Таму гэта моя віна. Ты выиграешь. Я Чаго табе вы аддам усе свае 70 рублёў. А чаму ты паехала доўгім шляхам? Таму што гэта і ёсць наш маршрут. А нічого, што тут ёсць кароткі? А нічога, што ў цябе два, у мяне Glimmer нуль. Fighting Crew. Shut Што them два? down. Што? Цябе дзве перамогі ўжо. Ну так А у мяне змагайся. толькі нуль. Змагайся. Як мне змагацца проти табе? Цябе. Ага, Бачыў. свалілася. They're heading to another site. О, ужо спартыўна ўсё. A Glimmer Mining Crew. Shut them down. На месцы. Ну что, ты готовая? Шкода перамогі. Чакай, дзеўка, ідзі сюды. Ударила по дупе. Да блин. Не. Налево летите. Ай-яй-яй-яй-яй. Блин. Ах ты ж. Тримайся! Ну что, поехали? Мгм. Едем, не? Едем. Один, два, три. Сподіваюся на то, як я нормально проїхала трасу. Ай-яй-яй. Божечки. Уи. Ау. Я чую тебе. Ай. Стой, куды ты? Я хочу выиграть. А вось як табе. А вось і не. Потому что ты коротким шляхом пошла. Я ж казала тебе, пошел. Я ж казала тебе, что мы идем А хто табе, великим шляхом. Долгим шляхом. а хто табе замінаў? Ну идеально. Загразла. Ха-ха-ха. Не расстраивай меня еще больше. Не спыняйся, змагайся. Ай! Ну давай уже. Давай. Лічы. Сама лічы. Гэй, ты лічыш. Тры, два, раз. Ты едзеш ці не? Ды блін, ну чаму заўнаўткі гэтая загрузка? Пачакай, у мяне загрузка! Мне таксама, дык што? Фух. Ды ну. Хер табе. Нормально. Ай, да блин! Вот. Дяка. Да. Та-та, ты махлюеш. Я не. Так, як ты тады перасоўваешся, калі ў цябе і так загрузка? Ну, зараз тыпу 1-1. Хаця у нас 2-2. Ты выиграешь. Это уже бачу. Гэй! Ага, падсёк. Гэта дык мы даем. The Cabal are bringing in a fortified mining lander. I believe this means a resource grab. Ты махлюеш. Я веду Ты месца, збіўся дзе з можна зрэзаць. маршруту. Я зрэзаў. А зразаць нельга. Хто сказаў? Я. А. Можна. Не. Я придумала. Лёгка. Я придумала вось гэта вось перагоны, таму. Таму ідзі ў сраку. Ну, ты выиграешь. Это уже бачу. Я! Yeah! О! Я-я-я-я-я! Всё. Класс! Ну, что вам? Я ще що. Это Я было так больше. классно! Може, ще один просто покататься? Не. Всё. На этом мы стрим заканчиваем. Мяне выйгралі. Найлепшая гоншчыца! Вось яна. Я табе ўжо сказала. Парысё. Да блин. Не-не. Абдымульки. Ты меня. Гей! А, котик! Вось табе. Апладысменты! Ты выйграла мяне, божа. Не, не выйграла. Ну, Выйграла. хаця мы адзін аднаго то ты выйграў, то я выйграла. Гэта неяк не вельмі. Выйграла, ну. Па-па. На гэтым давайте. Гей, абняцце! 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 Мы Абнімацца! працягнем. Я сказала наступны. абнімацца! Абнімацца! Капец. Абнімацца! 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 У наступным стрыме. Давай, Гонкі апошнія скончаны. абдымулькі.